Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Nimbag nga rabi tayo amin, ayat nga gagayam, kin kakabsat, at ti teman ti rabi ti Webes, ti Ilocano nga programa iti Apo iti tangatan. Yaman tayo kinapo, ti panangalawad na kanya tayo, tunag ti may sangalawas, kat ni Apo ko nakita tayo, nga hanggang nagkurang, iso na ti tultuloy, nga may papay dagiti amin niya kasapulan tayo, iti naldaw-aldaw. Kastamot ti salon na ti na espiritual niya panagbiag tayo. Katatangarod nga biyang ti rabi kapsat, sakbatin tayo panagtultuloy, ti dayto nga ramid ni Apo ket dumawat tayo iti tulong kaasin Apo babaen ti hintay pa nagkararag. Tamod tayo kapsat nagkararag tayo kini Apo. Amami nga Dios nga nailangitan nga man nakabalin ti amin. Agyaman kami man na Apo Dios ti kinaimbag mo ti tunggal may sa kanyami. Agyaman kami Apo Dios ti dayto nga oras nga ti man na Apo Dios ti programa yo ti Ilocano broadcast dawat mi nga sikat ti tumulong ti tunggal may sa kata kami. Kararag mi Apo Dios nga sikat ti mangipay kada kami ti napintas nga internet connection. Kadagiti iso amin na po Diyos nga pasat ti dito nga programa ket sikat itungulong dagiti amin nagdingdingeg sika po Diyos ti magtitingkwada mat dagiti napintas nga internet connection tapno ti kasta po Diyos ti inda pa nagdingeg ka po Diyos ket hanggang nalakpadan dawati mi apo nga sikat itungulong tunggal may sa kanyami sikat ti mangalwad ket bendisyon spiritual apo tin kamasagrapon manen datang adong tirabi dagiti dawat ken kararagmi di napatagnagan ni Apo Hesus. Amen. Amen. Diyaman tayo kina Apo Diyos kakabsat, tatakabing tirabi, ket tatakabing tirabi ket kahit ko ti kumablaw, ti naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, ngawan ti labas na, manipod ti Luzon, Visayas, ken Mindanao. Basta mo ti kabangibang nga tao nga buybuyay ta nga biyang itirabi. Ket nga oras ket makadwada kakabsat, sak ni kakabsat yung Boyet Miguel, manipod ti recuerdo ng Pikwan ni Baisia, kasama ti kadwak nga kuankor ni kakabsat nga Brother Nardino Dumrique, manipod pa di Gimba Congregation. Pagkarabim, Brother Nardino. Salamat kinga sa Brother Boyet sa Ginapo. Ket mapantay ka dagiti kapsat tayo nga may papay dagiti komintoda ket dawatik ti operator nga i-flash naman dagiti kapsat nga daan ti komintoda trabing terabi. Ket ni kapsat nga Richelle Fernando Ofeña. Good evening everyone. Ay ti kablaw ti may sa kapsat tayo. Kasama ti kapsat tayo nga ni Ann Martin, naimbag nga rabi king kayo amin kakapsat ni Apo tayo nga Jesus. Iti mangkuyo kintayo amin itang rabi. Adi ti kablaw ni kapsat tayo nga an di pud ti lugar ti Dagupan. Sama ti kapsat tayo pa nga Linda Iglesia, nimbag nga rabi tayo amin kakabsat watching from Cavite. Ay ti kablaw ti kapsat tayo. Sama ti kapsat tayo nga ni Sister Maridel Javier. Amen kunana. Kapsat tayo nga Martina Bumanlag. Naibagarabi tayo amin, kakabsat, madayadayaw ti Apo tayo a Diyos. Amen. Aji ti kablaw ti may nga kapsat tayo.
Tapos kapsat tayo pa nga ni Brother Arthur Marsan, manipo di jay lugar ti Cayman, naimbag nga rabi tayo, naimbag nga rabi kakapsat, kung gagayam ni Apo Diyos kumati magpala sa ating lahat. Ay ti kablaw ti kapsat tayo di kabangibang nga tao. Sama ti kapsat tayo pa nga ni Brother Benigno si Binuya, manipo di jay Barang Congregation, naimbag nga rabi kakapsat. Amen. Ay ti kablaw ti may isang kapsat tayo. Kapay ti may isang kapsat tayo ni Brother Ross Gabriel. Amen. Ay ti kablaw ni kapsat tayo. Ni Sir Cherry Natura, na imbag nga rabiyo, kakabsat. Ay ti kablaw ti may isang kapsat tayo. Kapay ti may isang kablaw dagiti kakabsat, kagyaman tayo nga ni Apo Diyos kat nagimbag. So na ti tumultulong, mangipapay dagiti amin nga salunat iti na espiritualan nga panagbiag tayo. Katagyaman tayo nga dagiti kakabsat kat may isang karit dagiti kablaw da tapos ti kastaket iti tumunggal may isang niya kanya kat kapagtultuloy nga agserbikin ni Apo. At tangarod kakabsat kat ti panagtultuloy kat hantay liplipatan nga suportahan dahiti nga programa tayo iti online broadcast kat karkaritin kakabsat nga i-like, i-follow, subscribe tayo kung i-share ang iti nga programa nga aramid ni Apo iti online broadcast. Dagiti gagayim tayo, dagiti ito ti kakabsat, kat i-share tayo kung kwada, dagiti nga trabaho ni Apo. Tapos ti kastakat maganda mo titipod no nga sasaw ni Apo Diyos. Kat kakabsat, palagip, kat dagiti nga programa tayo, kat halang mabuya tayo pa, DJ online, DJ YouTube, mabuya tayo kakabsat. DJ YouTube tayo, malukatan tayo, kat makita tayo, mabuya tayo dagiti nga programa ni Apo Diyos. Kat ang tingali lipatan nga dating nga programa ket itid tayo nga ihatid natin sa ating mga kaibigan sa dating nga programa tayo nga Ilocano nga broadcast. Kastamay kakabsat trabeng tirabi ket kabayatan tayo panagtultuloy ket mapantay ti panagkablaw kadagiti kakabsat tayo nga simangbay iti kasangay na iti dating nga lawas iti Enero. Buyan ti kakabsat, dagiti kakabsat ti kadimteng ti kasangay na. Amen. Daragsak nga kasakayo aming kakabsat. Ni Apo kumati mga bindisyon kada kayo. Kung nayunan na pa'y tadungatawen. Tapno maramat na kayo ni Apo nga agserving ko na. Brother Nardino. Amen. Madedaan niya Apo Diyos kapsat. May isang nasantong tagap. Tigay mga ibadang ngayon ang kapsat. Kuya pa. Kaya salamat kini Apo. Di ba misa mo na nagkakatuwa tayo sa ni Brother Nardino. Tumrike. Kapsat. Kaya salamat kinaapo ka ng pagkakatuwa tayo. Tatakabsat ka daw atong time operator, ipas na nagiging creaming spine, nagiging kabsat. Tangarabi. Sa magkakabsat, Mr. Rowena Rivera, siya gaan, kung natin yung pagrabi tayo amin, kabsat. Amen. Sama ni Brother Rudy de los Reyes, na yung pagrabi tayo amin, kabsat, kagayang kabsat. Amen. Amen. Sama ni Francisco Dato Castillejos. Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat ni Maribel Blanco ng Bagdarabi Kapsat. Magagayon ni Apo tayo at Diyos. Amen. Salamat ni Sister Maybelline Rabago Gaspar ng Bagdarabi tayo aming Kapsat. Magagayon. Amen. Sakay Kapsat, Mr. Raquel Antonio ng Bagdarabi tayo aming Kapsat. Ken Gagayan. Ken kasamat ni Brother Nel Ramunan. Ramuran, yung bagragite amin kapsat, madaydayo. Salamat ni Crescencia Ramos, amen. Yung bagragite kapsat, Marilu Ramos Manuel is watching, amen. Praise the Lord. Salamat ni Silvita, Rampion, Baliskaw, Cagayan, na yung bagragite tayo amin, madaydayo. Amen. Salamat talaga greetings kapsat. Salamat ada kayong sumursur ka na yung programa kapsat kat ayawan na yung sa kapatid. Kat kita kang lumalipat kapsat, kiti kansan nga tayo panagkararag, kiti request, kiti panagkararag niya po, kiti trabaho niya po, kiti
unspoken request, ituloy tayo kumakapsat, nga ikaragagag ng namunat at trabaho ni Apo, kasama, lagi di kapsat mo sa rin ni Apo, iti kanay tayo, ginagawa ni Apo. Amen. Salamatan tayo may kapsat, star sender tayo, tatang roti, at masalamat kapsat, at nagtagtulong nga tulong dito, ito makatulong, nagtutuloy dito ng trabaho ni Apo. So, salamatan tayo. Kasama kapsat, no adaman pa iti na maanayat nga mangtad, kabalintay mga pawid iti kas kapsat na dagita ti may katunga pagpustusan tayo makatulong tayo ni Apo, star sender kana itikas may plus iti screen tayo kapsat at itikas number tayo. So salamat kini Apo na kapsat iti pinatultuloy tayo tinggan tayo man tayo kapsat iti isunatan iti kapsat nga ti kanta from Tipintin, Madela, Quirino Province. Tinggan tayo man ti kanta sa sulat. Amen. Amen. Pinatara ni Jesus, taragayo si Jai Cruz, linangugas to'y pusog, Gloria kumain ni Diyos, isulat na nilapso, iti pekat kentuo, kay dayawek ni Jesus, iti ayat na kenanos, Hallelujah, Hallelujah, panawan kay tisingit, tatlo gloria at maiket, Hallelujah, Hallelujah, madaydayaw kumati Diyos ti kapyan. Dayaway kadiag resat, manisalakan kanya, kaisuin laksot na, iti nakabaluna, pinten nagwaya-waya, agraman kalentega, pangay bilang maanak. Jai Amanayat, Hallelujah, Hallelujah, panawan kay tisingit, tatlo gloria at maitet, Hallelujah, Hallelujah, madaydayaw kumati Diyos ti kapyan. Hintay nga namin nita, aglag sa gitiyawa, idatong tayo met kuma, biyag tayo ken karawa, kapuugas na ida, nakatega darata, kertasan ken maida. Magpaigay gloria, Hallelujah, Hallelujah, panawan kay tisingit, tatlo gloria at maitet, Hallelujah, Hallelujah, madaydayaw kumati Diyos ti kapyan. Jadi sunatan ni Tenaga, nagpamadaya kini Apo, kung nangyay hallelujah. Amen. Praise the Lord. Brother Boye. Amen. Amen. Diyaman tayo dahil napintas kami sa ito kansyon, katatang arabi kapsat, mapantay ti may katlong apasat, iti trabaho ni Apo Diyos trabi terabi, kat mapantay mo kadagiti announcement, o pakdaar, itang abiyang terabi, dagiti madani nga trabaho ni Apo. Ito no January 18 hanggang 19, at ati may isang arabi nga revival nga mapasamak, ijay malay-balay, Iglesia ni Diyos ni Apo di malay-balay, bukid noon, kat iti 19, isumot iti may ka-20 kat innam nga anibersaryo da. Kastamat kapsat, no January 19, adamot iti maangay nga anibersaryo di jay binangonan, kararagti kapsat, nga ni Apo Diyos ti mangkit ti balegi, dagita nga trabaho ni Apo Diyos. Inton January 24 hanggang 26, adto ti duwa nga rabi nga
revival ken duang aldaw nga seminar ket inton 26 at ikot maangay di jay Madila, Quirino Province. Inton no 24 hanggang 26 kapsat. Kastama tiyo January 26 ijay iglesia ni Apo di San Rafael Bulacan. Agkaron mat kakabsat iti anibersaryo da di trabaho ni Apo Diyos di San Rafael Bulacan. Kastamat kakabsat tultuloy nga kararag tayo iti nananay nga kasapulan kadag iti extension ti chapel tayo diti Paniki local congregation ikararag tayo ni Apo Diyos ti mangipaay dagiti amin nga kasapulan tapno malpas diti chapel tayo ti kapilya ti Paniki. Kasama dagiti kakabsat iti ibang bangon ti kapilya ti kakabsat ti naduma-duma nga lugar kararag tayo ni Apo Diyos ti mangipaay ti amin nga kasapulan. Tapno ti kastaket malpas ti construction na dagiti amin nga kapilya tapno dati napintas nga pagdaydayawan tayo kin ni Apo. Iti Lunes iti Rabi alas 8 ti Rabi kakabsat ket dati pa nagkakadwa nga pa nagkararag via Zoom online. Ket sa pela kumata dayta nga oras ket kakadwa tayo ta kuna ti Biblia ket dakkel iti maramid ti panagkaykaysa nga panagkararag dagiti sa Santos na. So ngay kararag ti kakabsat nga dadi Lunes ti Rabi laglagi pun tayo nga danti managkaysa nga panagkararag. Katatawar kapsat inte panagtultuloy makagtay pa iti may nga special song nga ipaay ti may nga kapsat tayo manipudjay Dumabel Aglipay Quirino. Ipay kanya tayo ni kapsat tayo nga Great Pukaw ti paulo ti kansyon na Jakon Talyawon ti Malikudak. Dingken tayo kapsat tayo ti nga sonata. Yakong talyawin di malikudan yang anak tuan tuken riribu amin narami day lubungan yakong talyawin nida ada barungal daw masang waran ken biag nagnarayo impay kanyak ni Heso Kristo kanyak jay Kristi Kalbaryo yakong talyawan di malikudan urayan yat mapaspasama lasatek bangay, lasatek bantay we nagtuloy aklatan umadanin ni tiya ay na makitang tutiro ka na yakong talyawen ti malikudan umitaklaing ken Jesus adut umaya pa kaupaya ken pakaitip kulang uyaw tibyak ka di marisya keraksen na ituirik na umitaklat-takin ni Jesus ko kenagtaleken kuana amin dadagsen daytoy puso itet kulain ken kuana yakong talyawin ti malikudan urayan yat mapaspasama lasatek baybay sangatek bantay we nagtuloy aklatan umadanin ni tiya ay na makita't tutiro pa na yakong talyawen ti malikudan umitaklaing ken Jesus
sa tekbaybay sa ating bantay. When natuloy at latay, umadanin ni Tiya ay na makita tutiro ka na. Yakong tabyawin ti malikudan, umitak lain keresun. Yakong tabyawin ti malikudan, umitak lain keresun. Amen. Nagyaman tayo kiniapo dahil ginapintas nga mensahe ti kansyon. Nga pudulaw na yung imawat tayo kiniapo, kat tayo talyawin di malikudanan. Kat turungan tayo ni Apo Diyos ti kitaan tayo, at makapagtultul tayo nga observe kong pana. Brother Nardino? Amen. Salamat kapsat. Di gundawan yung pagkatin niyo po. Napili aming ito yung programa ng dalang ng Santo. Kaya tawag yung mga kapsat. Kaya kanina yung kuya. Maling naman. Kaya ipapulot tayo basit kapsat. Yung oras tayo. Nilapayag tayo. Sa takot tayo. Nagpayag kapsat. Papantayon yung panalagan ng isasaw niya. Kaya tawag yung mga aming adwite yung programa. Kaya kapsat. Sabi ko sasaw niya po. Ngayon may pagkakatabi. Adal kasi mga adal. Dala tayo. Makadanunan tayo. Pagsiyakan. At tinawag na sasaw. Pagkakarabi kapsat. Kung pada kayo. Dali kapsat. Sa hero kapsat. Nawal sa bali ni Brother Joseph Pagar. So di magkadal natin. Brother Joseph. Amen. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. Naimbag nga rabiyo. Kabsat nga Brother Nardino and Brother Boyet. Kastama dagiti amin nga kakadwa tayo. Nga adda dito nga platform. Kaya gyaman akmanan kini Apo. Iti tatangabiyang tirabi. Iti daytoy nga napateg nga gundaway nga impay naman kanya kon nga makadwa kayo iti daytoy nga nagpintas nga programa nga impay ni Apo kada tayo. Iti dalan ti kinasanto, iti Ilocano broadcast. Dito'y kada Webes, amen, January 16, 2025, katagyaman na kini Apo nga naikanap ko na iti gundaway nga maaramat na nga mangibingay kadagiti napateg nga sasao ni Apo. Kaya gyaman na kini Apo iti tangarabi nga nagpintas iti ministry nga nasarakan tayo. Ngayon pa ni Apo kanya tayo. Katagyaman tayo nga iti Diyos ket managayat nga hanla nga manmano iti kayat na nga makangeg iti pudno nga sasauna no di ket amin ket kayat na ket maidanon kanyada kadag iti amin nga tattao daytoy nga napateg nga sasao ni Apo. So nga tatangarabi ket pastalaunay iti panagyaman ko kini Apo kun daytoy nga programa nga impay na kanya tayo sa napateg iti tunggal may sa kanya tayo. Napateg tayo iti sangwanan iti Dios. Ayayaten na tayo. Ken kastalaunay nga kayat na nga maamuan iti amin nga tao iti pudno nga pagayatan na iti tunggal may sa kanya tayo. So nga tatangarabi daytoy kuma nga programa ket mabalin nga maaramat ni Apo tapno maidanon kanya tayo ken maamuan tayo dagiti napateg nga sasauna. So nga tatangarabi kakabsat katawisen kayo nga tayo nga luktan iti Biblia tayo ket iti teksto tayo nga usaran iti tangarabi ket masarakan tayo ditoy may kadua nga surat ni Pablo kadagiti Korinto ditoy chapter 6 versikulo 2. Ket kunana ditoy kakabsat 2 Corinthians chapter 6 verse 2 takunana idi tiempo panakipay na diningeg ka ket iti aldaw ti panakaisalakan tinulungan ka adtoy ita iso ti tiempo maiparbeng adtoy ita iso ti aldaw ti panakaisalakan. Dawatan tayo iti kaasi ken tulong ni Apo. Kararag tayo kakabsat mami nga manakabalinti amin agyaman kami Apo iti tatangarabi nga impaay mo manan iti nga napateg nga gundaway
kami ket agkakadwa iti daytoy nga platform nga kami nga pagadalan dagiti napateg nga sasaom. Dawatan mi iti tulong iti Espiritu Santo nga isu kuma iti agarami iti nagtingaan mi, sika kuma iti agsao babaan iti adipen nga saram iti tangarabi agsao ka babaan iti ngiwat na ken dagiti sasaom dagiti pudno kadagiti ebanghelyo apo isu iti maiwaragawag iti daytoy nga rabii. Dati dapat kararagmi tinagan ni Apo Ming Jesus. Amen. Dito'y kakabsat nga makita tayo ken dati nga nabasa tayo nga teksto tayo ket awisen kayo dito'y imbagana nga ita iso ti tiempo a maiparbeng. Iti paulo na iti mensahe ni Apo iti tatanga rabii kunana nga dito'y ket adtuyen ti tiempo a maiparbeng. Amoy kakabsat iti English kunana nga ket now is the time of God's favor. Adtuyen iti tiempo nga adda kanya tayo iti pabor iti Dios. Amoy kakabsat ket nagpintas nga gundaway iti impay ni Apo iti tunggal may sa kanya tayo nga maadaan tayo iti napateg nga biag ditoy lubong. Ket bawat may sa kanya tayo nga agbibiyag ditoy lubong ket adda iti panawen tayo nga impay ni Apo. Ngem iti saludsod iti tanga rabii ket anya iti pagararamatan tayo iti daytoy nga panawen nga impaay ni Apo kanya tayo. Ket di tayo nga may tanggi kakabsat nga lumablabas iti tiempo iti panagbiag tayo. Lumablabas iti panawen. Ket nangasawen ket amin tayo ket aggapo iti panakaubing aging gana si tayo ket lumakay ket dumteng to iti tiempo nga alaan na ti biag tayo ni Apo. Iti Dios iti nang pabulod iti daytoy nga biag ket isu namot laang iti ada iti panakabalin na nga alaan uli iti daytoy nga biag nga impabulod na kanya tayo. Ngem kakabsat iti tanga rabii adu iti panawen nga lumablabas iti biag tayo. Akas daytoy napalabas nga tawen nga 2024. Di mat kakabsat. Adu iti napasamak iti biag tayo. Adu dagiti baga tayo nga mabalin nga pinaglabasan tayo, pinagdalanan tayo iti panagbiag, babaan iti material, dagiti physical tayo, nagsakit tayo, imimbag tayo, dagiti pagkurangan, dagiti kasapulan nga naipaay kanya tayo. Kastama iti regta ken pigsa iti bagi tayo ket amin dayta ket naggapo kini Apo. Ken na dumaduma pa nga kapadasan iti tunggal may sa kanya tayo. Actually kakabsat ket sabasabali nga kapadasan iti mapadpadasan iti tunggal maysa. Han nga agpapadaan di mat kakabsat. Ngem iti daytoy nga rabii iti panawen nga inted iti Dios iti tunggal may sa kanya tayo ket napateg. Amen. Ngem tata kayat ko nga maibingay kanya tayo nga adda iti kasapulan tayo nga i-accomplish o aramiden. Bayat nga adadtoy tayo lubong. Nga kasapulan nga maaramid tayo ken hantay nga mabaybayan nga lumabas tayo ditoy lubong nga tayo nga maaramid daytoy. Isu nga kakabsat amoyo iti kunada nga rod nga narigat kano nga kalaban iti panawen. When nagpaiso kakabsat, hindi mat. Tagapuna, ngayon, iti panawen, no, naglabasen, hantay nga maisublin. Nagpaiso man kakabsat, hindi mat. Haji panawen, kasi tayo kat napigsa tayo, nga kalakabataan tayo. Yeah. Oray no, si tayo kat mapuypuyat, kasyay, o matudwan, hantay nga basta-bastang agsakit. Nga medyo no lumaklakay tayo, hindi mat kakabsat. Antay nga may subli dagi nga panawunan eh. Tatakat basit nga lamiis. Ado ti marik na tayo ti bagita yon kasyay. So kahit nangasawan si tayo ket lumaklakay o bumakbakit. Daytoy iti biag iti tao ditoy lubong. Ngem kakabsat aday iti napateg nga kasapulan tayo nga makita ken ma-accomplish o maaramid iti biag tayo. Adtoy iti tiempo nga iti Dios ket agar aramid iti biag tayo tapno makita tayo dagiti pagayatan na. Isu nga kuna nga rod ditoy imo na kakabsat
ita isu iti aldaw iti panakaisalakan. Dayto iti nang runa nga kapadasan nga kasapulan nga maaramid ken mapadasan iti tunggal may sa kanya tayo. Imay na apo tayo nga Jesucristo ti lubong. Anya iti panggap na. Kuna nga rod, imay isuna, nakita na ni Juan, nga masasidag ni apo tayo nga Jesucristo, kuna nakat, dayto iti kordero iti Diyos. Nga may kat iti basol iti sang kalubungan. Amen. Dayto iti panggap ni apo tayo nga Jesucristo. Inted na iti biyag na iparukpok iti dara na iti krus iti kalbaryo, tapno subutan na tayo iti amin nga basol tayo. Iso nga nagpateg launay kakabsat iti sakripisyo nga inaramid ni apo tayo nga Jesucristo. Iso na iti nang iprepara iti amin nga banag tapno daytoy nga napateg nga kapadasan kakabsat ket posible nga maawat iti amin nga tao. Iso nga daytoy kumakakabsat iti patpatgen iti tunggal may sa kanya tayo. Ngem kunana iti Biblia kakabsat han tayo nga itantan, han tayo nga iposponan. Kahit nangasawan kakabsat, numangmangag tayo iti tangarabi, nang nangruna. Dito nga platform tayo, nadaman dito ay kakabsat. Nagdengdengag, dito nga rabi, iti sasao ni Apo, kat di tayo pa'y kabadasan. Iti naisalakan, manipot iti basol. Agbibiyag tayo pa'y lang, iti basol. Agar aramid tayo pa'y lang. Iti basol, iti inaldaw, iti panagbiag tayo. Di tayo pa'y lang maibati, iti panagulbod. Amen. Iti dagiti daduma pay nga aramid nga hanga pagayatan iti Dios, aramid nga kinakillo kakabsat adda iti panakabalin ni Apo nga si tayo ket maikat iti tanga kasasaad. Ikatan na tayo iti basol, ikatan na tayo iti kinakillo ket awitan na tayo iti kinalinteg. Ngem iti saludsod kakabsat katno nga maarami dayta kunana nga rod tatta iti aldaw. Iso ita iti aldaw iti panakaisalakan. Akas iti naaramat kakabsat, iti may nga kapadasan, iti may nga agbanbantay, iti pagbaludan. Iti panawan nga ni Pablo, ken ni Silas, ket isoda ket agmismisyon, ken mangi kaskasaba iti ebanghelyo ni Apo, ket nakadanon da iti lugar iti Macedonia. Ken may nga lugar nga napananda, iti lugar iti Filipos. Ket iti nga lugar kakabsat, ket inkasabada iti sasao ni Apo. Si tutureda nga imwaragawag iti pagayatan iti Dios. Iti good news na pintas nga damag iti panakaisalakan. Ngem ammuyo kakabsat isoda ket tiniliw da. Ket naibalod da iti lugar iti Filipos. Ket ammuyo di ay nga lugar ket idi naibalod da ammo iti inaramid da kanyada. Ket sinaplitan isuda, inggalot da dagiti sakada, ket imbalod da isuda iti kaunagan. Kasta iti naaramid kini Pablo kini Silas kakabsat. Ngam iti katingaan iti rabii, anya iti inaramid da kakabsat. Iti katingaan iti rabii ket nagkararag da kini Apo. Nagpintasan nga kakabsat. Ore mano adada iti tiyempo nga narigat, adada iti nadagsen nga panubok, adada iti pagbaludan, gapo iti panangi kasabada iti ebanghelyo ni Apo, ket iti tingay iti rabii suda ket nagkararag iti Dios. Ket iti panagkararag da kunana jay kung basaan tayo di chapter 16 iti aramid anya iti makita tayo di kakabsat kunana ket isoda ket nagkangkanta iti himno nga maipaay iti Dios. Agkangkantada ket amin nga naibalo di nga lugar kakabsat ket agdengdengeg kanyada. Amen. Ket dumteng iti nabigsa nga ginginad ket naluktan dagiti ruangan. Ket idi naluktan dagiti ruangan kakabsat maski dagiti galot iti sakada ket nawarwarda kakabsat kunana iti Biblia nawarwarda ket nariing daytoy nga agbambanday ti pagbaludan iso nga iti panahon pay lang ni Pablo kakabsat ket talaga nga atoy gwardiya na o warden maturog ket nariing isuna ket pagriing na nakita na nga nakalukat dagiti ruangan iti pagbaludan ket anya iti inaramid na impagarup na nga dagiti nakakulong o nakabalod kakabsat ket nagtalaw dan, nakatakas dan. So nga niya iti inaramid na kakabsat. Ha? Apan na nga uksutan iti kampilan nan Inuksot na iti kampilan nan ket patayin na iti baginan. Oh. Ngam anya ti inaramid ni Pablo kakabsat. Imigkis ni Pablo iti napigsa nga timek kunana ket di kasaktan.
iti bagim ko na di karanggasan ti bagim ko na ni Pablo kanya na adatoy kami amin. Ada kam toy amin ko na di kami nga mikat, di kami nga nagtalaw, di kami nga timakas. Katanya iti inaramin na daytoy nga gwardiya kakabsat, daytoy nga guwarden iti pagbuludan. Diba tinaramin na kat nangala iso na iti silaw na imaiso na di unag nakita na ni Pablo ni Silas nga adadya isuda kakabsat anya iti inaramid na. Nagparintumong isuna kanya da. Katanya iti imbaga na. Ket inala na di war ket kinuna na kadukada apo. Anya iti rebeng nga ramidang tapno maisala kanak. Iso nga nagkaroon isuna iti konbiksyon iti puso na. Ket kinuna na kanya da. Mamati ka ken Apo Jesucristo ket maisalakan kanto sikaken ti balay mo. Dumteng iti panakaisalakan iti daytoy nga gwardiya wenno agbanbantay iti pagbaludan. Amoy kakabsat kasta iti agaramid iti Dios iti panagbiag tayo. No minsan di tayo amuno kasano nga dumteng kanya tayo iti ebanghelyo ni Apo. Di tayo amuno kasano agar-aramid ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Ada dagiti kapadasan nga talaga nga agtartaray isuda, tartarayanda iti ebanghelyo, adayuanda iti ebanghelyo. Dagiti dadduma namin anodan nga umat-atendar dagiti panagservice, dagiti panagigimong, may da nga makigimong. Katabang makigimgimong da, minsan mariknada iti panaggaramid iti Espiritu Santo. Amoy kakabsat dayta nga panaggaramid iti Espiritu Santo. Nagasat tayo no, marikrik na tayo dayta. Tagamin kakabsat, adati pa ng kumbiktar iti Espiritu Santo tapno makasidag tayo kini Apo. Tanoawan iti conviction ti Espiritu Santo, hantay nga makasidag ng agbabawi iti basol tayo. Iso kasta iti aramid iti Dios iti biag tayo ngem kakabsat iti tangarabii. Hanlaang nga iti Dios iti agaramid iti puso tayo no di ket adda iti aramiden tayo. When iti Dios mangted iti conviction, mangkonbiktar kanya tayo, ited na iti sasauna, ited na iti Espiritu Santo nga talaga nga mangpakita iti kasasaad tayo iti Dios. Ngem ada iti kasapulan tayo nga aramidan. 1 John 1:9 anya timbaga na. Noy pudno tayo dagiti basbasol tayo. Iso ti mapagtalkan ken nalinteg ama makawan kadagiti basbasol tayo ken mangugas kada tayo iti amin na kinakilo. Amen. Praise the Lord. Iti Dios si sasaganang mga mampakawan, si sasaganang awaten na tayo iti Dios kakabsat. Amen. Natayan ni Apo tayo nga Jesucristo. Inted na iti biag na iparukpok iti daranan. Si sasaganang ugasan na tayon. Namanyalaang iti aramidon tayon. Ipudno tayo. Dagiti basbasol tayo. Amen. At ako maiti marami dito ng galmay sa kanya tayo. Tadita nga panawan kakabsat, dayta nga tiyempo kakabsat, iso dayta iti kapipintasan nga desisyon nga maaramid iti maysa nga tao. So nga sapay la ko makakabsat, daytoyan iti tiyempo. Hanan nga DJ panawan nga si tayo katla kanayon tayo nga tumangtanggi, kanayon tayo nga tumaltalikod, kanayon tayo nga agtartaray. Sapay la ko nga daytoy nga panawunan, daytoy iti panawan nga birukon tayon iti Dios. Urnuson tayon, iti relasyon tayo kini Apo. Ited tayon, isuko tayon, dagiti basbasol tayo kanya na. Balbaliwan na tayo ni Apo. Baliwan na iti panunot tayo, baliwan na iti aramid tayo, baliwan na dagiti banbanag nga rumar iti ngiwat tayo, agbalin tayo nga balo nga parswa. At iti aramid ni Apo kanya tayo, katno nga maaramid dayta kakabsat. Ita, iso iti aldaw iti panakaisalakan, tatan iti tiyempo. Amen. Nagado nga panawunan, nagado nga gundawayan, ititidod ni Apo, ititunggal may sa kanya tayo nga palpalipasan tayo laang. Di mat kakabsat, dumta nga di conviction, malpas iti service, marikna tayo ti panang alluko iti Espiritu Santo, hantayo lahat nga masidag, kini Apo. Amoy kakabsat, duwa nga banag iti aramidan, iti sasawi iti Diyos, iti biyag iti tao. Muna, palutnengan na iti puso tayo, ngem, no kanayon tayo nga i-reject kakabsat, tumangken iti puso tayo. Adinno tayo jay kakabsat, sapay lakuma, ijay tayo lumuknang iti puso. Ijay tayo agpakpakumbaba iti Diyos. Mamasarakan tayo, iti kapya kini Apo,
masarakan tayo iti kapya iti Dios. Amen. Dahil iti aramiden ni Apo, iti biyag, iti tunggal may sa kanya tayo. Tatta, iti tiyempo kakabsat, may kadwa, iti tiyempo, iti panagpakasanto. Hantay lang nga maisalakan, manipod iti basol, no dikat amin, nga mabatbati pay, nga kinarugit, iti puso tayo, amin nga ibagbaga tayo, nga anyapay man nga rugit, o anyapay man nga karnal, nga adda iti puso, iti maysa nga namati kini Apo, daytoy iti pagayatan iti Dios kakabsat. An-anayon na tayo ni Apo. An-anayon na tayo nga dalusan. An-anayon na tayo nga linisan ni Apo. Tapno si tayo kat maaramat na nga nadalos. Amen. Arapat na nga nadalos nga adipon na. Iso nga kakabsat daytoy iti pagayatan iti Dios. Kuna akas kunana dito imo na nga Tesalonica 4:3 daytoy iti pagayatan iti Dios. Anya daytoy iti panagpagsantuyo, panakapagsantuyo. Ngay dyan nyo kumaiti, panakikamalala. Kita nyo kakabsat, pagayatan daytoy iti Dios, agtultuloy tayo iti panagpakasanto. Agtultuloy tayo, nga makita tayo, kakabsat, nakalpasan tayo nga imawat kini Apo, makita tayo nga dapay iti kurang. Hantayo pa'y nga unaan ni Apo iti biyag tayo. Kat si tayo kat malaplap padan pa'y lang iti napartak nga panagtaray tayo iti biyag tayo nga na espiritualan. Gami na dapay iti basol. Dapay iti kinarugit. Iso nga niya ti kasapulan kakabsat nga aramidon tayo. Kuna na nga rod, dito'y Roma chapter 12, versikulo 1, dawatek nga rod. Amen. Iti Diyos ket kaya na tayo nga papagsantuan. Kaya na tayo nga dalusan. Maaramid daytoy iti biyag tayo kakabsat nga maday iti dawdawatan iti Diyos. Anya iti dawdawatan na dawatek nga rod kada kayo kakabsat. Gapo kadagiti kaasi iti Diyos. Naipayo dagiti bagbagiyo kas dato na si bibiyag na santuan ken makaayo iti Dios. Iso a panagdaydayaw a na espiritualan. Amen. Na espirituan. Nagpintasan nga kakabsat, idaton tayo nga si bibiyag. Naan anay nga panangited iti biyag tayo, panangidaton tayo, naan anay tayong ayatan iti Dios iti biyag tayon. Iso nga sunatin ng nangrunan. Han nga iti bagi tayon, han nga si asinuman, hanagay dagiti sanikwa tayo kakabsat no diket iti Dios iti ununan tayo iti biyag tayo apay tanaidaton tayo nga si bibiyag dahiti nga biyag nga inpaay na kanya tayo. Iso nga dahiti kumaiti maarami dito tunggal may sa kanya tayo. Dahito iti tiyempo kakabsat nga naanay tayo nga itedan ken agballaygi tayo. Hantay lang nga kanayon nga umasidag kuma ket hantay nga agbalballaygi. Apay nga hanga agbalballaygi dagiti daduma no masidag da iti altar. Tagami no tumakder da dagiti awit da di altar, awiton dalatan. Sapay lang mga kabsat, no tayo, si tayo kat imasidag iti altar kini Apo, ibati tayo diyan. Ijay altar. Ipadalos tayo amin kini Apon. Amin nga makikita tayo, tapno si tayo kat agbalin nga napintas nga ladawan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ito, iti kayat iti Diyos nga maarami dito tunggal may sa kanya tayo. Tapno agbalin tayo nga napintas nga ehemplo nga may sa nga Kristiyano nga akas kini Apo tayo nga Jesucristo. Iso nga daytoy kakabsat iti tiyempo nga talaga nga itud tayo iti biyag tayo kini Apo. Awanan iti reserbasyon. Amen. Awanan iti ibati tayo para iti bagi tayon. Awanan iti ilimod tayon. Awanan iti idulin tayon. Ipaay tayo kan itud tayo amin kini Apo. Daytay iti pagayatan iti Dios kakabsat. Tapno naan anay mo iso nga pagsirbyan. Naan anay mo nga ayatan iti Dios. Amen. Naan anay mo nga marikna iti pudno nga ragsak. Pudno nga kapya iti puso tayo. Tadayta iti pagayatan iti Dios ket katno nga maarami dayta ita iti tiyempo kunana. Ita iti tiyempo iti panagdalos, ita iti tiyempo iti panagpakasanto. May sapay kakabsat, ita iti tiyempo iti panakikapya. Kunana nga rod aje binasa tayo jay Hebreo 12:14 iti Hebreo suruton iti talna kadagiti iso amin ket ti kinasanto ano awan to ti makakita ti Apo. Anya ti suruton tayo kunana diti kakabsat. Tital na. Kadagiti iso amin. Amen. Awan iti pilpilyan na. Madaan tayo iti kapya iti iso amin nga tao. Tal na. Hala nga madaan tayo iti kapya iti Dios wen kakabsat daydi na-reconcile tayo iti Dios, nagsubli tayo kanya na ajay pader nga ajay tinga iti tao ken iti Dios nga basol nga manged adayo kanya tayo. Ket anya iti mangyari kakabsat. Naikatan
Inikat ni Apo, nadaan tayo iti kapya, kini Apo. Hanla nga dya iti bunga na, iti panagasidig tayo kini Apo kakabsat. No diket, madan tayo, iti kapya, kental na. Iti iso amin nga tao. Iso nga, kakabsat, makipag-reconcile. Hadya iti kayat ni Apo. So ano masidag kang kini Apo, napakawang ka ni Apo, talaga nga genuine, ajay pudno nga kapadasan, nga panakaisalakan iti biyag, nung malagip tayo nga dadagiti tattao nga naramidan tayo iti dakes, napagulbudan tayo, o nyapan nga banag nga naramid tayo kanyada, sisasagana tayo nga agpakumbaba. Amen. Umasidag kanyada, makikapya kanyada. At iti biyag iti maysa nga talaga nga imawat kini Apo tayo nga Jesucristo. Amen. Kastamet, no, adaman iti nakaramid kanya tayo, nakabasol kanya tayo, amen, iti puso tayo, ket sisasagana nga agpakawan. Iso nga anya timbaga iti Biblia kakabsat, mapukaw, iti anyaman nga pait, gura, ken unget iti puso. Akas kunana ni Pablo, dito'y Efeso, chapter 4, versikulo 31, iso amin na pait, ken gura, ken unget, ken ariwawa, ken daka sa panagsao, may kat kumakada kayo, agraman, iti amin na daka sa panggep. Amen. Dahil di kuma, iti maaramid kanya tayo kakabsat, amin nga pait, gura, ken unget. Pait iti puso, bagahe nga awit-awit tayo iti puso tayo, hanga naggapo dayta iti Diyos. Hanga pagayatan dayta iti Diyos. Dayta iti kayat iti Diablo. Amen. Dayta iti kayat na nga mariknam. Dayta iti kayat na nga aramidem. Ngamhan nga dayta iti pagayatan ni Apo. Iti kayat na ni Apo kakabsat, kunana nga ro ditoy, ket maikat iti iso amin nga bambanag iti puso tayo. Amen. Amin nga pait. Iso nga no, apan tayo nga kamayan, apan tayo nga arakupan, iti kabsat tayo, pudno. Amen. Ket nagpintas pay, nga no makitam dagiti kakabsat mo kini Apo, talaga nga makita da iti ragsak mo, makita da isem mo kanya na, hamo nga kuskusilapan, o hamo nga taltalikudan, no di kat kakabsat iti marikriknam, di ayat ni Apo, kundi di ayat mo, kadagiti iso amin nga kakabsat mo kini Apo. So nga nagpintas da iti kakabsat, gamin, apay nga kasapulan tayo nga marami da iti kakabsat, tada itoy iti dalan, tapno kakabsat, dagiti ay ayatan tayo nga kakabsat ditoy, madaan tayo iti kapya iti tunggal maysa, tayo iso dagita, iti makadwa tayo mutlaang, iti bangir nga biyag. Amen. O, dito'y katawan ti kapya tayo iti tunggal maysa, nang kayo nga mabalin, agkadwa jay langit, awan ti gura-gura jay, awan ti ungot-ungot jay, di mat kakabsat, iso nga dahi ti kuma, katno nga marami dahi ti itan iti tiyempo, kakabsat, amen, itan iti tiyempo, wayawayaan tayo, iti puso tayon, wayawayaan tayon, ti barukong tayon, ti anyaman, iti nadagsen nga marikrik na tayon, itad tayo kiniapon, tada ito iti pagayatan iti Diyos, kan makita tayo mga kakabsat, nga talaga mat nga umaliwalas iti rupa tayo, amen, talaga nga makita da nga nagpintasan, iti panagdungdungo, kan panagkakadwa dagiti pudno nga anak iti Diyos. Amen. Dahil tayo iti nagpigsa, kan nagpintas nga panagnek tayo iti lubong. Nga si tayo kat talaga nga naisalakan manipod iti basol, pudno nga anak iti Diyos, agkadkadwa tayo iti panakakapya, kan panagdudungo. Dahil ta kuma iti makita, kat dahito iti panggap iti Diyos, dahito iti talaga nga kayat iti Diyos nga maaramid, iti panawon tayon. Iti dahito nga maudi nga panawen kakabsat. Iso ka kakabsat, dahiti kuma, iti tulungan na tayo ni Apo, na madaan tayo iti talna, iti iso amin, kan marikna tayo, iti puso tayo, iti kapya kan kapya, iti tunggal maysa. Maysa pa'y kakabsat, anya pa'y kunana ditoy, adtoy iti tiyempo, nga may parbang, ita iti tiyempo, iti panagbingay. Akas kunana ditoy, Aramid, chapter 4, verse 32, ket dagop dagiti namati, nagmaymaysada iti puso ken iti kararwa, ket awan iti nagkuna-kunana iti anyaman nga adda ken kuana, no dikat iso amin dagiti sanikwa, kukwada amin.
Amoy kakabsat iti panawen nga talaga nga nariknaken napadasan dagiti apostol, dagiti disipulo ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti anay, iti panaganana iti Espiritu Santo, iti aldaw iti Pentecostes. Ket naadaan iti bagbaga tayo nga revival. Nagado iti namati, hindi mo na nga pa nagkasaba ni Pedro kat 3,000, sumalunong aldaw 5,000 iti namati, nagadon kakabsat. Iti namati kinapo tayo nga Jesucristo kang nagpintas, iti effort nga aramidon, iti iglesia, iti tatanga panawan kakabsat. Kat kastamat kakabsat, iti tatanga tiyempo, kat kasapulan, nagiti material, tapno may provide. Iti kasapulan, lalo kat nagadon, iti may nga matatendar, iti Jerusalem kakabsat. Kat anya iti napasamak, nadaan-daan, iti puso, nga nagmaymaysa, nga dagiti sanikwada kat inlako da. Katanya iti naramid da. Inpaay da, intud da, kadagiti apostol nga mausar, maaramat, iti trabaho ni Apo, kailangan dahil nga tiyempo kakabsat. Ket kunana ditoy, no dikat iso amin dagiti sanikwada, kukwada amin. Amen. Dahiti kuma iti tiyempo nga talaga nga hanlaang iti biyag tayo, iti puso tayo, iti intud tayo kini Apo, no dikat amin nga sanikwa tayo, ket sisasagana tayo mat nga ited kini Apo. Amen. Iti Biblia kung mabasa tayo, ada iti may isang lalaki nga nagsaludsod kini Apo tayo nga Jesucristo. No kasano iso nga agtawid iti pagarian iti langit. Kuna na kanya nakat, di ka pumatay, di ka agtakaw o anyaman. So makita tayo dahil kuna na naramid ko ata raminan. Aming ibagbaga iti utos ko na nakat ang mukatan kuna na. Kat kuna na Apo tayo nga Jesucristo kanya na ilakom iti amin nga sanikwam. Kaya't itud mo dagiti pobre. Ya. Kaya't may kasumurot kanya. Amo yung kakabsat, iti nangyari kanya na namanglaw iso na naladingit iti puso na Kaya't nangasawan kakabsat, han na nga may give up dagiti sanikwana. Tagamin iso na kat nabaknang. Amo yung kakabsat, iti panawon tayo tatta, dahiti nga tiyempo, itatan nga tiyempo kakabsat, nga sisasagana tayo kuma nga ipaay kan ited iti amin nga adda kanya tayo no dawatan ni Apo. Kaya't nangasawan kakabsat no anyaman nga banag nga adda kanya tayo kanayon tayo nga panunuten. Nga si tayo ket hantayo nga hantayo nga kumbaga katiwala tayo lang kakabsat. Amen. Katiwala tayo lang, hantayo nga talaga nga bagi dagita amin nga banag. No nyaman iti impay nga iti Dios kanya tayo, pabulod iti Dios kanya tayo. Katiwala tayo lang Iso nga dapat kakabsat ket isubli tayo kini Apo. So nga dayto iti tiyempo nga sisagana tayo nga mangted iti for the cause of Christ, for the cause of the ministry. Kasi kumaya na kakabsat. Iso nga nagpateg launay kanya tayo nga si tayo ket makatultulong tayo iti trabaho ni Apo. Panunutan tayo nga ang kanayon iti trabaho ni Apo tayo nga Jesucristo. Tada ito ikat napatag kanya tayo. So nga kasta kakabsat, kasi inaramid na, may isa nga babae nga napanglaw dahil nga babae nga balo Di man kakabsat, ito chapter 21 iti Lucas. Nung mabasa tayo, ngayon may da nga ng TED, dagiti nababaknang, kat nagdadakkel nga halaga iti inted da. Ngam dahil nga babae nga napanglaw, kakabsat, pobre lang dahil sa nga pulo lang nga maribeles ko na tinaitod na Amo yung kakabsat itikat na nga sa una jay kala itinaitod na kat kala anong ko lang kulikak amo yung di kulikak barya lang aji na itod na kakabsat ngam kuna na Apo tayo nga Jesucristo daytoy iti nangted iti kadaklan kanya da amin tataintod na iti pagbiagnan aji lang adda kanya na kat intod na pa iti Dios kitaan nyo man kakabsat. Iso nga daytay kakabsat iti kayat iti Apo titunggal may sa kanya tayo. Han tayo lang nga madaan iti banag nga dakkel nga maited kini Apo no diket madaan tayo iti puso nga dakkel nga mangited iti Dios. Nga jay dakkel iti maited mo no diket iti kasapulan kakabsat dakkel nga puso nga sisagana nga mangited iti Dios. Ket kastamat kakabsat maaramat na tayo ni Apo. Lalo kakabsat iti panahon tayo tata, nagado nga dapat lugar nga mapapanan, na pangangailangan, ket kasapulan. Ket kailangan nga talaga nga makatulong
iti trabaho ni Apo. So nga kakabsat ko na nga dito, may sapay, ita iti tiyempo, iti ebanghelismo. Tatan iti tiyempo, nga talaga nga maiwaragawag tayo, iti sasao ni Apo, kat idi ko na dito Acts chapter 4, Aramid chapter 4, verse 31, kat idi ang nakapagkararagdan, day didiso nakaurnong da, nagkintayag kat napno da amin ti Espiritu Santo, kot sinauda, si tutured, iti sao iti Diyos. Amen. Sinauda nga si tutured, iti sao ni Apo. Iso nga si tutured tayo nga iwaragawag iti sao iti Diyos. Mabaling nga dati lumaped, mabaling nga dati sangwon tayo, nga anyaman nga laped o hadlang kakabsat. Ngam kakabsat ko na dito, si tutured tayo. Hantay nga mabuteng. Kailangan talaga nga dati waya-waya tayo, nga ibaga tayo iti pagayatan iti Diyos. Ibaga tayo nga iti baso lang nga pagayatan iti Diyos. Adati waya-waya tayo kakabsat. Si tutured tayo nga ibaga dayta. Hantayo nga kasla dagiti daduma nga may kaskasabay iti ebanghelyo. Tapno maadaan dalang iti adu nga membro. Oreno agbasol dan ayos latan. Madi kakabsat. Ang nga pagayatan iti Diyos dayta. Kasapulan kakabsat. Na ore man no nasakit. Ore man no masaktan iti puso iti tao ngam. Iti panggip tayo kat dayta nga puso, dayta nga kararwa. May asidag tayo kini Apo. Hindi baling masaktan da nga makita da iti kinapudno, ngam ada iti namnama tayo, nga da ita nga kararwa, kat makapagsubli iti Diyos. Iso nga iti kaya panagkasaba tayo iti ebanghelyo, hala nga kala, sugar coated nga kunada, kala tsokolate nga na puro nasamit. Oh. Minsan talaga nga natangken, talaga nga napait, nga makaagas. Amen, makapambindisyon. Amen. Adati maaramid na itibiyag tayo. Iasidag na tayo kini Apo. Kada iti kakabsat, kasapulan tayo, iti panawon tayo tatta, dagiti pudno, nga si tutured, nga mangiwaragawag iti sasao iti Diyos. Hala nga da ita kakabsat, no di kat agawaan tayo. Amen. Nga ipakaam mo, nga nasayaat man wino dakas iti tiyempo. Amen. Agawaan tayo. Gamin, nado iti kalaban tayo, iti tatanga panawon Iso nga double time tayo mat nga mangiwaragawag iti sasao ni Apo. Ken maudi kakabsat, iti tanga tiyempo kakabsat, ita iti tiyempo nga si tayo ket agaramid iti naimbag. Akas kunana dito Ephesians chapter 5 bersikulo 16 nga kailalaan nyo iti gundaway nga panakaramid iti naimbag kadagiti al-aldaw dakesda. Oh. Kailalaan tayo kakabsat. Kaya't nangasawan samantalaon tayo. Iti gundaway nga agaramid tayo iti naimbag. Aging gana dati gundaway tayo. Aging gana si bibiyag tayo kakabsat. Iso nga daytoy kuma iti aramidon tayo nga dapat iti gundaway tayo. Aramidon tayon. Amen. Kasi tayo kat anak tayo, agaramid tayo iti naimbag kadagiti naganak tayo. Aramidon tayon. Agsao tayo iti nasiyaat. Agsao tayo iti naimbag, ibaga tayon kakabsat. Ang adya dumtang iti panawan nga dagiti naganak tayo, ni ama tayo, ni ina tayo, nataydan, sa tayo agladladinget, sa tayo agpukpuk ka, ama, ay etan ka, kastoy kasjay. Tatan, ibaga tayo, iparik na tayon. Amen, kakabsat. Dahil tayo iti paghetan ni Apo, aging gana dati gundaway tayo, nga garamid iti naimbag, aramatan tayon, papanan tayon, aramatan tayon dagiti ima tayon, aramatan tayo daging hiwat tayo, dagiti sungo tayo kakabsat nga ibaga tayon, iti naimbag nga damag. Amen. Tada ito'y kakabsat, iti pagayatan ni Apo nga garamid tayo iti naimbag, iti amin nga tao. So nga ito'y kuma, iti mapasamak, iti tunggal may sa kanya tayo, kat dito'y kakabsat, dito'y tayo nga makita, nga dito'y iti tiyempo nga talaga nga iti Diyos, kat adda iti bendisyon, ken pabor na iti tunggal may sa kanya tayo. So kitaan tayo dagiti tiyempo, dagiti gundaway nga makaaramid tayo, nga makatulong tayo. Amen. Nga makiasidag tayo iti kararwa, nga makakasaba tayo iti ebanghelyo ni Apo. Kitaan tayo iti aming nga gundaway nga ipapayi iti Dios, antay nga paliplipasen tagapu nakakabsat basitan iti gundaway tayo. Nganin nga umay ni Apo tayo nga Jesucristo. Nakita tayo no kasano nga talagang dumakdakas dayti nga lubungan. Ado nga mapaspasama ken kakabsat. Amen. Ado nga mabalbalitaan tayon.
pandemya, dagiti puor nga mababalitaan tayo, adupay nga bambana nga mararami dito lubong, kat hanga napintasan nga pagyanan daytoy nga lubungan kakabsat. So nga tatta nga panawen nga talaga iwaragawag tayo, ibalita tayo, iti pagayatan iti Dios. Nga mamuanda iti pudno nga ayat iti Dios, pudno nga panakaisalakan, pudno nga kapadasan kini Apo. Amen. Iso nga itatta nga rabi kakabsat, sapay la kuma nga itatta iti panawen, nga dayti nga biyag nga nasarakan tayo kini Apo, ket usaren tayo kakabsat, usaren na tayo ni Apo. Amen. Usaren na tayo ni Apo nga agbalin nga instrumento tapno makayasidig tayo pay dagiti kararwa kini Apo Dios. Isu nga tatta nga rabi kakabsat, daytoy adtuyan iti tiempo ang may parbeng, sapay la kuma nga dagiti nga napagadalan tayo, ken naimensahe tayo babaan dagiti sasao ni Apo, ket agbalin nga bilag ken bendisyon iti kararwa tayo. Amen. Agyaman na kini Apo tatta nga rabii, iti gundaway nga impay na kanya nga may bingay iti sasao na. Sublik ni Brother Boyet and Brother Nardino. Amen. Salamat din ako Diyos kapsat. May misa manan. Dati nasantuan uli ka sa Saudi Arabia. Dati kasapulan din kapsat. Nakalawag din nagadalan tayo. Mga din dahito yung diarang tao. Kaya nagatawag din na ni Apo na tayong kapsat. Kaya masapot ko mga pampanununan tayo. Mulot tayo ni sasaw ni Apo. Tapi sasaw ni Apo. Mangkit na tayo yung ginagaling sa niya. Salamat tayo kapsat. Nagkipinsan ni Apo. Pati Joseph. Kaya doon ay di platform sa Boyet, di technical, so ito ako. Dapat may pagayo, Brother Boyet. Amen. Nagyaman tayo kinapo, dagiti sasauna ginanaga, nagyaman tayo kinapo Diyos, ti panangaramat ni Brother Joseph, nga sutirang tayo, ti panangitad, dagiti tarawon spiritual, kadagiti kararwa lang ng ro nagyampay nga na isalakan, kat sa pala ko mata, kabitan niya panawon, kat magkita daw ti kasada, tapno na Apo Diyos matiaklon dati panagbilida. Kada tayo matangin na mawat kinapo kat makapagtultuloy tayo ang gana tayo itong palbiag. Di pa nagservi tayo kinapo. Brother Nardino? Tarot kakapsat. Mamantayon di pagpuding. Di Apo. Brother Joseph. Brother Boyd. Salamat na kinapo. Daway na tayo. Dalag na din programa. Hope na doon di papuspunsan tayo. Mas nananay papuspunsan. Amen. Papantay nga rin ng kapsat, hindi yung panagkaralat, panaglimpas sa kanabi. Paparalag ng kapsat, mami nga man nakapalit ni amin, sa paya, ayaw kami, at sa kami, tapos, kanagayat mo, kanagayat sa saom, kami nagkakaroon. Nanggal kami ng kanang sa saom, malukoy kumain, kami, hindi kasta, mangruoy kami, nagservi, tingkam, tingkam kami, hindi makapagservi kami. Kita seperti ada programa aku, jalan duit, awak ni, kita jalan kami jalan kita sampai. Karena kita programa untuk tulis rumah, kita kapsat kegayaan, aku buat mereka rumah, aku berbulu kata di programa. Kopi aku dari bisa lagu ni aku yang kami kesebab bisa sebut ini dia rumah. Dalam aku dari kata tahu yang serti kami tingkah berbalik programa isa salamat ng kaunay ka hindi natinag kapsat ni sabi ko mga dan bless lang na pinturot na nagiyagda salamat na hindi pati may kumawat kini hapo hingga hapo sabi ko man nag-isasa kung hingga ang dagan kaya magtukat ka din mga kalagit puso ka din ka din pinatawag so kaya tingko salamat hingga hapo pinagatutunay ng ikarap patakat ng daw kaya kami na hapo Diyos nga sa pagkaratpay ng daw kararami ako di Batan ay hingga naman ito sumarong programa at hingga programa di dalan di Santo. Pasalamatan sa Apo Diyos na nabi dinagan niya po kay Jesus steady without interacting. Amen. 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 Bye-bye kakabsat. Good night. Kakabsat. Brother Joseph, Brother Boyet, good night. Amen. God bless. Thank you. Amen. Thank you kakabsat.